Omorobere bogosemia abantu igoro y'obwamate obuyana bo igogotanga chisegi chegenga nigo chakabene ase bunge ya Nyaribari chache. Ekiombe getali ya serikali ekigekorwa buna Utu Coalition nigo kiara omorobere yo ase bamanyi abantu igoro y'obobe bogokora chisegi chegenga. Murikito Amisi Josephat norobotira senchera yobekirano. Omorobere bwo kwegeria obwamate obuyase chinga nabo igogotugutera are chisegi ase chinga nigo nyarako bagogochaka bene ime constituency ya Nyaribari chache ime ward ya Ibeno lisikolia lero buna agotomanya umunyagitari Kerubo Abuya bono gega no tokonyora naba abayiboli ukwana mangana yaiga na monoke gina 16 days of activism against gender based violence ko chakachire 25th chitaliki imeronge ibere ni 5 November chikoera December tarehe 10 December na ile International Human Rights Day koera bon no go create awareness yani go somya abantu nyako somenya igora mangana ya violence ya semechi yaitu torocha bangira ngo itubare abantu abatungo itubare mbachande getemechi abagaka ngo itabara abangina mbare bago itana abagaka abayiboli ngo itabara abana abali mbare bago itabana yani violence ya ina tofauti tutagete kwa tabanga ki intu mwanya bantu omoroberi oyo nobo kwarigania anene omoroberi omonene ore motwe oyora chake chitariki 25 wasemania anene chisegi chekenga nabo igo kwenekenga chianyale kwa bachiko kea ase ebinyoro ao asinge jiyo kwanera amangana agokorekana ase ebinyoro byaitu kubwa mono twarorire violence ere mono asabangina na inde mono abangina bagotu na inde ababuraka umongina kurokwo morogi ekera abeire miaka 70 to 90 years umongina urokwo morogi so rero no twachaga iga no twaswali na abayiboli barega iga aba youth abangina nabagaka ukonera mangana ya violence gender based violence ya rorekanire no ase mainly abasubati abangina na abana kwa targets cha violence kurwa sabagaka musaba sacha nabamura omwe msewe ward eyo Stibarika nigagokeire nabo igokubagania abantu be ward eyo banyareko bagwesokia sobonge elio kwenekia ngabanyarire ko baba konyora agosemi ukukura irere anene obumenyi obuya ase chinka cheito United Gender Based Organizations ase gukwanira mangana yeliomana ase nyomba konyora ngakinere mongina awito mogaka ose omugaka oito mongina ose omwana oito mama mwabo ubumanyina bo butete kalanda se ward yebeno embono ba gukora training no boro tuna bagenderete arafu tumaza gukora mukutano manene kero muntu tumanyinga mechanduki ere na hande inchira kitokoligia inchira yokubwenia oburero buya Steve Arikaboigo nigo ababolirie abayiboli koenekia ngabanyale ko bakubarotota abana babo anene ekera babungire chiskuru nakoba inga ase erusa ere motwe yemetenyebere chinyaroro chingakibago soma etokemba bwate umukye bogosoma nabali mwanje tegotuma abana amairi manyanga mbuiri kikwa batuma uyu kwatumira umuiri nabwata abana narende tabana egere nalioko basebu bale bagotuma umwana umuiri bachikokora guchigasi chinde chitalindonge asoboirio kuripateregata seni Kiandize TV korwa constituency ya Nyaribari chache yerime county ya Kisii Literana Josephat Hamisi.